hani gülek geçşini hira düşmeni Lev melulün nale nalen dedi mümün adevi Seyyid Hüseyin çocuğuna ve ev beder bek haini Şehida şey yezidar neyli Evlade gresule Huda disa kuştin be vahşe Ya Rabbi hayfa şehida şey yezidar neyli زاروكي خوا او بيسي ديري نولا نابوانا او وابسا كسنديك لانا بحوينا مالا اقتانا تدبا من بوارج نرابو نرونا شلك دور ده بهتر ونكار الخجوة قرميش بكن يعني روند نوانا وهيش تاويزة لدنا وقتا يقولون تاويزة بن نوانا وي دعوة قل اتشابه كن وي دعوة برطينا جيد وكن وي دعوة زاروكي وجد وكن تاويزة قطعية لدنا وولو كي قسري وجدها شكام بيجي لنا تجي رياق ناس كي ديو ترفيق ناس كي ديو وبزارو كي خورجي أمانة دي زارو كاسا زارو كاقل كي بسكنا زارو قل كي ونم لنا نها إلو أو دولتا قو ويدو وي معاش بيد ديو حمج بي زارو كي ويا بعضين قو أخلاقي زارو كي وخلاب كي زارو كي وش فرق زي ممكن إن شاء الله تعالى هناك ما بيدو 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 سيد حسين خدام البا رسول الله بقيد دوب داقم جو خدا رسول الله خدا براي مبو دا از پش هست سالا از ستتر مستر بو سيد حسين زدح بي قنجو ام سير برا بورن يه مزلين از بو بيرا سيد حسين بو بيرا حج احمد بو هر دو براي مجيب شكتر وفات کرنا از باما سيد حسين جميع الحج أحمد هم جمع مرتب هم جمع مرتب خط تهلو كبا نا تهلو كبا نا ليه تخص إذا هات بدياد ورح أصل بحقكي تقول تخلقي تقوش خاني خدر بخل خالي مصعيد بداو تاسي الله برج بروك هات بوام بوام بو فدي مش خانيات كيرين دور هو خانيات جدنا ورحاستل خوی طالع و چیکر دا پیسی تقبیران بلکی اخانی تبان بوزی بلکی چار شباته دا دبا و ها برو ها برو ها برو اکبو عبد لاخی کریم خودی همیت داد
و حد انا من اجاري دات مال يعني صباح زو دات يعني عباره دات اخويا ناكي ورح اشتر ما قال عبد الباقي ما قريب على بك هناك امهرنا خرابير فين على بك هذا النبو نمشي له يدري انه بتشي خرابير في يا سرج عدي بقول خذك تستاي بقول يا تستاي دركت يا هي دهو المجاص به قريب دركت يا ابو بقول انا هات يا بعد ورح اشتر ما دي تاكسي كات يا خرابير يا ابو قولوا شلون الجزيرة أو فلان قصد فلان قصد اليوم مصعيش أم بقرانا مال وخديس تحسينه وحس جو قرنين بيرا لا شلون الجزيرة ونعت دا خاطر نظام تكر مقو بوش هذا اسم لي بوش أغاد شيء كثير ناقص ورحصت لا اسم داني بوش إني مقو شو مقو البيدني باكس خانش خانيا كدرباوي پدیو بیست ساعت داری دایر، او بود دروغیاد دشنبه نو ایده گولا هاتی زد کرد. دا فلا ما پرستی گولا تاکسی های آنی نه جزیره بود تاکسی های شو تاند نه او حاصل بر. لیبر حاصل تا آبایی کاتر مثلا دبر ندیجه بر حاصل بربن گود گو با گندیا با آپوچیا بکوچن گویرو جیه که سهید گرتی بون گزبانه ویژه کرر ایدی مگو گراشی به دروات که اب 25 سال حتا دهایل کبو افتش برا داد گوت مگو گراشی به دروات که همه اقلیمت که بیا وانی من سحسین دگوت دگو جانا گو اب صبابه افوشی اما رمت کن دگو میب سری خلو اخون امیب دگو امیب آگست کش بودا زو با شهید بکن وی چه دبی آنی بچه سه سال معلومه آمید دکوچ خربش دو بلیده مثلا یه وی عینه همه مثلا آبی بین دکوچ خربش دو بلیبو و شهادت آویجی گو هواهات اون داکرین بین دکوچ یوز دوستان اوج برنجی آیه یعنی همی سکس بود یعنی همی دکوچ و سسوی با هی خویات که هی خویات گوند به آم مظلوم دستت کرد آم مظلوم این گره گوند ما دستت بکر مگو نا خودی اون ظالمین دت مگو اون ظالمین یه گو نرسول یه گو بگم که ترکیه دا دولت های و پککه های وکی دی امرات کرلو یعنی گو کسی تیر دینا ایده مگو نه کارو نه مگو ترکیه ده حق و باطل هیا مگو ام قرشه باطلی نه کی جو باطلی ام قرشه وانا مگو پسی دیبه شبید که توی را بیش دست بیش گره و چند رکاسته نت که اینه زنم و الله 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 قلبا پازده سالا پازده هزار از ام گردی چه بود بیدش بله دشکش خدا را اما لکه مسلمانم حیج دینه خود که ام حج دیدی خواهید کرد، ام حج دنیا خواهید کرد. مثلا باهم بربریت کرد و سر پارتی خواهید بود. همه گمالد گو الله اکبر شو جابیه. آباد. عاد گوسف شو بیابدی نب کفا میوانی ویجی و همه دوادت شد شو. ویجا مثلا پکاکی گو شما عبدالله نه بنا پکاکا. یه بند دنیا پکاکی تجارب نه پکاکا. اما شکش خدا را هیچ نفکری پکر که کرد یه سره مده و نت که به یه سره مده و نعم حجوات کرد الله جحی بنا کرد ام مسلمان نه گو مسلمان که لوی سری دنیا ها به برای ما وقتا گو ده زفر ده سرین ام مالا خو ام بی الله اکبر وقتا لوی سری دنیا به گو مسلمان مغلوب بد امولود کورجن ام ده ان لله و ان الی راجعون يبا حق وباطل ابوك باطل يا ابو الخلق يبا عند بلاد نت مثلا سيد حسين شو ادري روك هاد قلت بقو ابي خدي وكال بي روجي هات وتشكي قو خراب بدي بخد دي لو عمال قو سروا دك على الدرك بد ولك هاتش وبرني قول برنين كخوي دا قلت بجوار بر بو عيد دي سا عين هال قو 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 بايا گو آبی گو عید هاتو دیس عیدی ولو میگویم وقت خدا کمالو گوییا کمالو گوییم میگوییم تا تکان کنایه کوکیل کاشی زور لازم هیچ تردید نکن بسر بست مثلا مال جوارد بیر
خودی اب خبرات دبی یا گو آبی گو علی جمالا ما خوارن خویات کی یا خویات کی گو خودی هن عمل دبر که هن اب هفت روز یا نام دبی و آنکتی آوت تشکید بالا و آده بی یا نیست یا سابا و چیف کرد وکی دید نان مالا و آنکتی دبی و آنکتی نکارین در کفید و نکس کاری افتر و آده بجوی دره نان بیریه و برای حضاقی داری بو سر دیواره که نهایی دبی اولا اولو مثلا ده خراب یه گری میرا چاد بال ها بود لوی دی خارج وار بره بو یعنی هدانی پی نکت خود خیرای مضیب که قی ما خو امرن و اف پشتن و اف فلان هیچ او زیر نه بو هاو ما کن پکا قاد زوی پکا قاد زبو پکا کسی تیز داری بو کیا زاری بو فکری وی چیا زاری بو کری کیا زاری بو کتاب اسلامی هنا زانی بون چیا شکیز را بیمارا خواهی طالع اولو جسارت داما ام چکل بیش نبوی تده برا شکیز را بیمارا خودی شهده بوی دو گو تحسین دو گو دو گو دیمه که دن لایقی شهادتی با دو گو حوالی محموان شهید کرد چی من نایم شهید کرد آمی پانا با گوت ایده اولو عالی لیها تکرد به جسارتی دو گو دو گو دو گو چی من نایم شهید کرد دو حوالی محمو شد چی ما عجب برا چی او اتبانیت کرد گو چی ما خواهی طالع دایر چه مثلا مثلا شوهر ما تسی خودی دامام پی بمنونن مثلا یا ربی تو نکه دستی ظالم آده نه نه مثلا تکسی ندی تلا یا همو محق جهه آوه آوه تلا آوه یا ست حسین وی محق وی کریم نقط و قط آوه تلا آوه یعنی سپا وی گو معنید کم لی بلی گوامی والله کستی فلان تسالو ابنکا لی بلی او ظالمی گو زمان جه کرن وی اولو کن مثلا ایمان نینا سید حسین انسان که مرد بو میر بو مثلا ندشت گو خلق بده پیش آوینا هم مردی تیزی هم میرانی داشت مثلا عجیب مطر بو بی بی مرتر بو جی من مرتر بو جو حجی احمد عجیب چکتا جی بو لو یعنی سید حسین حتی تی بیجی بس هم مرد بو هم میر بو مثلا دو بی پاشی معلوم گو حد کنگ ها برای جماعت نوک دلی ما دیندار بو دی خودی چی که هاوی دو یاد حد اناوی نداد حرکت جسی دیوی ده بو یعنی حرکت ده بو یه خود تعالی چی که حرکت های بو مبنا اسلامی و بو شهید اسلامی شکی را بی مرا و ابش خدای خواه رب خواه ممنون شرا خودی حفت امراد داره گو امو کفلتی میگو هانا ابن ریایی ده باشی بانا برا خلکی چکی بانا برا کروانا بابام 1993 yılının Ocak ayının 28'inde Şırnak'ın Cizre ilçesinde Nur Mahallesi'nde PKK'nin özel hareket giyimiyle giymiş oldukları bir kumpas sonucu karanlık çetelerle beraber ardındansa kaçırıldı. O gün bugündür onlardan hiçbir haber alamadık. 28 yıldır sürekli bu acıyı yüreğimizde hissediyoruz, yaşıyoruz. O zaman ben 13 yaşındaydım. 13 yaşında bir çocuktuk, bir şey anlamıyorduk. Toplamda 11 kişiydik ailece sayımız. En büyük abimdi, bir ablam vardı. Kendisinin ne iş yaptığını da bilmiyorduk ama sonradan tabii ki süreç içerisinde tanıdık ne için gittiğini, İslami bir dava için kendine bir misyon çizdiğini ve oradaki Müslüman kardeşlerinin ambargo altında olduğu ve onların gıda ihtiyaçlarını tedarik etmek üzere bunu kefenini giyerek, yani tabiri yerindeyse ateşten gömleği giyerek Cizre'ye gidip oradaki Müslüman ailelere yardımı götürüyordu. O zaman kaçırıldı. Kaçırıldıktan sonra biz ilk duyduğumuzda aile, mesela annem anlatıyor. Dediler ki yarın gelir. Çünkü daha önce de bu süreçler yaşanıyordu. Nasıl? Bir gidiyordu, bir iki üç gün evde gelmiyordu. Sonradan geliyordu. Alışıktık yokluğuna. Yokluğuna alıştığımız için normal görüyorduk. Ama 3-4 gün geçtikten sonra onlar dediler ki bunu işte PKK'nın elemanları kaçırmış. Militanları kaçırmış. Onu kaybetmeye götürmüşler. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. Ondan sonra da ne kadar bizim büyüklerimiz, aile büyüklerimiz girişimlerde bulundularsa dostları, işte onları öldürüp Dicle Nehri'ne balıkları yemediklerini söylediler.
budur. Ondan sonra girişimlerimiz cenaze için oldu. Cenaze içinden her ne kadar girişimlerde bulunduysak da olumlu veya olumsuz hiçbir haber alamadık. Böyle kaldı yani. Dolayısıyla bizim 11 kişiydik. Maddi olarak sıkıntılar yaşadık. Allah'a şükürler olsun. Bu da bir süreçti. Sünnetullah gereğiydi. Babamın değerli dostları, arkadaşları, çevresi, akrabalarımız, kendi ellerince bir şeyler yapabildiklerince bizleri sahipsiz bırakmadılar. Tabii ki bu süreçten kısa bir süre sonra benle abim cezaevine girdik. Cezaevine girdikten sonra da gene de rahmetlinin bir maaşı vardı. O çıktı. Çıktıktan sonra da işte aile büyüdü. 28 yıl dile kolay belki. 28 yıldan sonra da Allah'a şükürler olsun işte rahmetli babam gittiği zaman annem hamileydi. En küçük kardeşimiz olan Hüseyin dünyaya geldi. İşte geçen ayda onun düğünü yaptık. Tabii ki dolayısıyla Ocak ayı her geldiğinde bir içimizde de bir burukluk oluyor. Bir soğukluk oluyor. Biz bunun farkındayız. Ocak ayının gelmesini hemen hemen hiç istemiyoruz diyebiliriz. Normalde biz Şubat ayının şehitler ayı olduğunu biliyoruz. Ama Ocak ayında da bizim için yüreğimiz yanıyor. Soğuk bir iklim oluyor bizim aile üzerinde. Yani biz her sene sadece o güne has değil. Sürekli biz onları anmak zorundayız ve anlıyoruz inşallah. Onların yolunu takipçi olduğumuzu söylemek isterim. Şimdi kendisi fazla okul okumamış, ilkokulu bile dışarıdan okumuş olan biriydi. Cilt cilt kitapları eline alır. Hepimizi aile efratlarını kendi etrafına toplar. O zaman hatırlarım Kalplerin Keşfi'ydi, işte başka Fıkhu Sire'ydi, kitaplardan alıp bize Resulullah'ın hayatından, sahabelerin hayatından, şeytanın hilelerinden böyle sohbetvari şekilde sürekli ders yapardı. Aileyle beraber cemaatle namaz kılardı. Bir televizyon mesela evimizdeki İslami bir şey tanıdıktan sonra evde televizyonu hemen kaldırdı. Ailenin giyimi, kuşamı ile ilgilendi. Örtüye çok önem veriyordu. Yani özellikle örtüye önem vermesi, geçen gün dahi Kur'an-ı Kerim'i aldım. Ahzab suresi 58'de kendi el kalemiyle de yazmıştı. Ben dedim bir ayete bakayım. Baktım hakikaten örtüyle ilgili bir ayetti. O ayrıca çocuklar üzerinde çok hassas bir şey vardı, durumu vardı. Özellikle bizim yurt dışında olan akrabalar olsun, diğerleri olsun mesela özellikle tavsiyelerde bulunuyordu. Çocuklar sizin emanetinizdir. Çocuklarınıza sahip çıkınız diyorlardı. Siz sahip çıkmasanız onları kaparlar. Kaparlar ve kendi emelleri doğrultusunda o çocukları kullanırlar diye çocuklar üzerinde gerçek anlamda güzel bir çalışması vardı ve hatta yani o dönemki 12-13 yaşındaki çocuklarla çocukmuş gibi davranıp onlarla dostluk yapıyorlardı. Bunu da çoğu arkadaşlarımız bugün hepsileri kimleri sivil toplum kuruluşlarında, kimleri parti teşkilatlarında, kimleri köşe yazarlarında kendileri anlatıyorlar diyorlar. Biz o zaman 13-14 yaşındaydık. Rahmetli bizimle ilgilenirdi, bizi götürür getirirdi. Yani bize çocuk olduğumuzu hissettirmezdi. Bizimle yaşıt akranımızmış gibi davranıyordu. Yani o konuda takdir edilecek birisiydi rahmetli. Evvela 1986-87 yıllarında İslami cemaatle tanıştı. O tanışma sürecinden sonra da dediğim gibi hayatını komple şekillendirdi. Bir Müslüman nasıl olması gerekirken kendisi de öyle kendi şekillendirdi. O tebliğ amaçlı evini, var olan evini terk edip Nusaybin'den Midyat'a geldi. Midyat'taki akrabalarına İslam'ı ulaştırmak için. Ve nitekim onda da başarılı oldu. Tüm aile akrabalarımızın hepsilerini bir araya toplayıp onlarla da güzel ikili ilişkilerle sayesinde, dersler, nasihatler sayesinde Allah'a şükürler olsun hepsinin dinini tanımaya sebebiyet verdi. Çevredeki bu sefer akrabaları tamam da bu sefer çevre civar köylerindeki PKK'nın zulmün altında inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimiz vardı. İdil'in Harabeyrıp'ın köyüdür, işte başka Dargeç'in belli köyleriydi, Şırnak'ın belli köyleriydi. Bu her yerde demek ki duyum alıyor. Haber aldıktan sonra kendisi borç alarak ya da bazı arkadaşları kefil göstererek kamyonlarla erzağı alıp önde, öncü birlik olarak kendisi önde arabasıyla gider. O eşyaları o kardeşlerimize ulaştırırdı. Hatta mesela çok duygulandığım İdil'in Hrabiyarıp'ın köyünde kendim gittiğim zaman bana bunu bir arkadaş anlattı. Vallahi billahi dedi biz askeriye BOTAŞ'ın çöpünün üzerine gidiyorduk.
oradaki ekmek kırıntılarını alıp gelip çocuklarımıza yediriyorduk. Birisi dedi ki vallahi bir hayvan dışkısının, büyükbaş hayvan dışkısının içerisinde bir nimet, bir parça nimet ekmeği buldum. Temizleyip getirip onu çocuklarımıza verdim. O dönem o kadar acıyı yaşayan bu kardeşlerimize bunlar canı pahasına onlara İslami duyarlılık gereği ihtiyaçlarını ellerinden geldiği kadarıyla ulaştırmaya çalıştılar ve nitekim başarılı oldular. Allah'a hamdolsun. Tabii ki yapmış oldukları şey de bugün meyvelerini yapmış oldukları bu girişimler sonucunda bugün meyvelerini alıyoruz. Çok şükürler olsun. Her türlü kapılar da bize açılıyor. Yani biz babamızı belki onunla beraber bir süreç geçirmedik ama bugün onun şehit edilmesiyle, şehit görülmesiyle hem devletin hem toplumun hem sivil toplum kuruluşlarının hepsilerinin kapılarının sonuna kadar bizi açmaların sebebi, yegane sebebi rahmetli babamızın kişiliği, adabı, duruşu ve kararlılığıydı. Yani bugün resmi kuruluşlarda dahi şehit çocuğumuz dediğimiz zaman ilk öncelik sıra bizimdir. Herhangi bir şeye gittiğimiz zaman şehit çocuğumuz dediği zaman hemen bize yardımda bulunuyorlar ve işimizi daha çabuk hallediyorlar. Bu onların Allah-u Teala dünyada onlara vermiş olduğu o şerefi bugün onların sayesinde bize o şerefi veriyor. Yollar yani. Allah'a çok şükürler olsun biz o konuda ümitsiz değiliz. Onları rahmetle yad ediyoruz ve pişman da değiliz yani bu konuda. Sadece tek temennimiz, tek dileğimiz cenazelerin bir an önce çıkarılması, açığa çıkarılması. Yani babamızın mezarının olmasının istememizin ağırlıklı %100 sebebi annemiz içindir. Annemizin gözü yaşlı olarak yani mesela bir taziye olur ya da başka bazıları trafik kazasında vefat eder, akrabalarımız olur, çevremiz olur. Annem taziye gittiği zaman orada diyorlar ki ama bizim çocuğumuz senin eşinden daha mı iyi? En azından bizim bir mezarımız var diye şeklinde söylerken yüreğimiz de daha çok yanıyor yani. Özellikle istememizin sebebi annemizin gözü yaşlı bu dünyadan göç etmesini istemiyoruz. Bir an önce bir mezarı olsun, mezarın başında kendi eşinin mezarın başına bir Fatiha okusun. Allah'tan tek dileğim budur yani bunu inşallah başaracağız. 28 yıl geçmiş, 50 yıl da geçse elimizden geldiği kadar bunun takipçisi olacağız ve o mezarı inşallah elde edeceğiz. Gerçekten biz mezarlığa giderken tüm ölülerin ruhuna Fatiha okuyoruz. Yani bu acıyı yaşıyoruz. Rabbim kimseye de yaşatmasın. Evet, şimdi o duası şöyleydi kardeşim. Diyordu ki bir gün annem ilk önce şey yaptı. Benim kardeşime bir sopayla vuruyordu. Babam geldi dedi. Rabia dedi. Annemin ismi Rabia dedi. Allah aşkına çocuklarımı vurma. Öyle tam durma. Dedi hele bir bana vur ilk önce. Biraz annem ona vurdu. Annem korkuyor diyor. Valla korkuyorum dövsem. Ya beni nasıl döveceğim seni? Yok de vur. Biraz vurdu. Yok hızlı vur. Ya dedi nasıl hızlı vuruyor? Annem diyor biraz daha hızlı vurdum. Çok hızlı vurdum diyor. Diyor vallahi çok zordur. Ya Rabbi sen bizi bu zalimlerin eline koyarsan bize sabır nasip eyle. Ya Rabbi beni öyle parçalasınlar ki en büyük parçam kulağım gibi olsun ki ben senin huzuruna geleyim. Ey kulum sen bunun ne yaptın ki bu senin için böyle bu duruma geldin sorduğu vakit ya Rabbi ben senin dinini tebliğ ettiğim için bunlar benim başıma geldi diye Allah'a hesap vereyim. Yani bunun duası buydu. Diğer bu nitekim kendi duası gibi de oldu. Çünkü PKK'lilerin yetkililerinden duyduklarımız yani onları lime lime doğrayıp balıklara yem ettikleridir. Elhamdülillah diyoruz. Çok şükür. Yani bu konuda da dediğimiz gibi pişman değiliz. ومن كذا وين مكتبة خوند حتى بنجي شو بنجي وبيدا أم قندي بون ما سوي ذا بجحت ذا وراش ميش تبون رابو ما قلها زي ما عيش شو عيش قدرك ما ودي سهات والما بعيش مال فيدي مشكول بو دلي ام گوند بون معلومه گوندی ما هم بون بسمامه ما بون جوارا یعنی کچی گوت بانه دا جوارا فدکار بو یعنی این شکی که هنه بگوتانه دا پیک تانی و حرمتکار بو جی زف حرمتا یه خو مستر شو دگرد
yani ulo kadri vaad gert yani ne ne zilama ki ulo ku ambe wala qabada qababu yani filan bu der haqi islami da kitab şuarat khondin de çuj vata vata ka kulo sohbata ka ulo islami habana ليت حسان الواد حسان شو هذا أحلاقي زحف خشبو أحلاقي إنسانك يهبلتي بير كربانة دوامي خدمته كايب وخدمته تمام أبكي أحلاقي يلو خشبو أحلاق و يعني أز حتى هبلتي بير كري زيدا زيدا جي أحلاقي يلو خشبو فكاكا حنجي إنساننا ظالم بون دينسز بون همو سربیشی و سر یعنی سروکی و یک کلوا دا یونت میشت کن غلبه و ازیدی و گاو فله بون جدین دعکسین جامعه را که کلون میش کربانه یا قرآن خو خوندبانه تکرنا دجمن شوارا او تکشتن یعنی درادان اثر و تکشتن که گوتبانه یا رو اولا میشنه فلان داری بشف بانا روج بانا چو وقت بانا فداکار بولو چالشمایی ها بون و جب بوی قطره و دینجی باور که زیده زیده فداکار بون چالشمایی بولو ها بون شوارا کتاب خوندن و دبون یعنی وقتی بون گهاز اکسان بشه و اب ارگوتا پاکا گندر کت امجید شونه اتفاد شونه اوجید هات ام بهتر شونه ملوی ملوی باطه مهنگی هنگ صحبت واده دید دهاتن ام پیشش انسانی خراب برپنی بود دهات نجام تو پلانتی مرد کردن انسانی بلگلی دانین هنگی نوه ما دگو طلبا چگو مکتبه در کتب بود دهاتن مجا او طلبا تاری نجام هنگ مهندس بودن اگه بقاد بود سواجی ام دوی بون گم چکمی جم خوب بکن صحبت مرد کن هر هفته یک دانین تا دار نجام ام پیشش اک بون پیشتی گم افجوادی ام هاتن دورما کنن ایورم چه بویدم هاوشون واده ام هاتن مملکت ما چپنجه که خبر پنی مشکل اولو جم ملاکی خواهم توند او او انسانی که کدنه گنده وقتی کدنه گنده ما وایگو ما دگون توند ما گو آب انسان وی این وان گنجی می نسل حموا ال دکن دویم خبرت که بکن یعنی او هم جم خواهم افتی هنی گو ما آبهار پنجه که انسانی گو ما توند هر زی شرکا ام خبرت که بکن آب انسان وی وای گنجی نسل حموا مسلمان یعنی حقیقت خبر پن باب و بابی میگو تبل جعود طریقاتی بی زحمه اهل حاجة علمية تقرن بيجي وقت يقول ما يقولوا دوشين جاكر ما يقول أب إنساني ما هو إينا خاباندن أميش خوانا صعباتنا لكن دقنا أب إنسان إتكيلي لباقي نجيما لكن يعني أب حسان جي يكش باقي نجيما بو ما دمزقفت دا چند صعبات أكير أب صعباتي ما غانا باكاكي غانا باكاكي معلومة هباليوات قندها هابون وقت أب غانا باكاكي باكاكا فطر مش بو تدبير سر قندارين قو كيسن قيمة مناي و خلق هر از یه هوا چون مثلا و اصل وجد یه گو ادکیا والوا چون سبب ما ایریت کردن یعنی دو میت دولت هن افج دولت هن شغل هن نگو مسلمانن او ایلت کردن شورا اول بود و تهدید جی دیشار نجمانه دگو چی مانو تینم از گفته افت شهنم قبول نکن معلومه مد بیز تهدید واد هات نجمانه اول جمعی خواه ها یه گو هوا لوا بون دگو قدر و گریانه جد دولت و خویت که دولت و پرد دوا یعنی کنستو مد دگو همون معاش لینا افجا حسن جی یک جوا گنجی ما گود هاتا مزگف ده هاتا صحبت ما لکود صحبت کبانا حسن داخلی وید بو نگ ها جوا گنجی گو بگه پکه که یعنی تسیلا پکه که نکه تسر ویده که تسر نیوه گود نکه تسر نیوه گود یه گود هاتا مزگف ده صحبت نگ هاوا او تسلیم وانه بود و یه گود ند هاتا صحبت ما تسلیم وانه بود تا دی گود خراجی بود دقت گندی هفته کشت افجا حسن جبوی گو خاطه هم حیات حسن بشین حیات حسن با تشتاد تجربه لی بو یعنی چی صحبت کوچی بار بهاش بار کوید او بخواد حد گوته ما دو ایرو ملاکه حتی فلان مال مامون نشویده یعنی بخواهم تشویق قیمت کردن چون روی صحبته هم دینی کش مرچی گوت بانا کیفه مطاد و جا حسن بخوا یعنی ام جیرانه هب و ام بحب تکیلی هب و ام بحف را یعنی احلاق کیوی ولو هب و گو از پوجید من معجم مای یعنی دو گوند حلقه جی حسن یکی مه بود نه اوج شهید بود پاکش ماین که نریا بود او جوهرت که بلکه دست مالی ما بود جوهرت از آن بهتر فداکار و حلقه خوش من دیدن ابزار معلم خرابی رپن پاکش زحصر سکن یعنی جبو
Tedi dindari hat ku bölge cizani bu insan ne dindarını bağlı mala şahsiyda ne bu şekli hat bu ne naskırın. Jüye ki ev bağlı camiye bun. Bu loş xora sohbeti İslami tkırın siyeru ev kitabı İslami şuxandırtkandın. İşte bir rahatsızı da peki muhakkak jü destekçiye vaat gündü bun, milisi vaat gündü bun, bilgi iddianı var. Hac bu jüye ki yani özellikle xrabir bin peki zahsır sekini. İşte insanı kulu Müslüman yani müteddeyin ev insanı ulu şuhar kırna hedef baskı dana xrabir bin. Yani bu ev insan vaj camiye dürkün, vaj sohbeti İslami dürkün, vaj kitabı İslami dürkün. Dana va o iş ambargo ji afetne serva yani ev vakti çüne millet erzak net frota va vakti çüne aş habu nokte mesela dakhla haber bana ar çeker bana ardiva net çeştin yani ulu tehdit luat kirin net çeştin yani alışveriş yani ulu ambargo ka ulu afetne ser xaraber bin am bizim çubane yemlik pazı xora savali xora banena net dana va yani ambargo ka ulu şiddetli afetne ser xaraber bin te biramin Azu Şehit Hasan magoy diye avder mediyate jolu naskiri bun icabından ben naskın vasıkıntı ya derken am çuna kızıl tabi. Azu ta da çuna kızıl tabi tabi öncelik avli ma ulu gund ma yeku çijvar lazım bana ulu tüşti aciliyet ne ulu a tüşti aciliyet çijvar lazım ama vaka erzak, yağ, tavaş, pirinç tüşti ulu art ondan sonra yemlik tüşti ulu acil ma ulu liste gund derkist o am çuna kızıl tabi tabi ramen madde araba mal madde araba tedi erzak u yemliku ardu tişti uluş gündiyar anin yani hatta kadere ki te biram bir şekli gündi xraber bin idare kir tabi zulma PKK'ci roj broz zedekir özellikle ser xraber bin mesela bölge hazakı da çünkü bölge hazakı hemen bejin ulu kadbu deste PKK'de hakimiyete PKK'le çebi bu özellikle xrabir bin juara bu hedef zahf sersekeni insani vay ulu işte ulu hac alimat kirin hac şeyhat kirin ulu hizmeti islamit kirin tişne ulu destek danava o insan özellikle şor kirin hedef abice halo şehadata Şehit Hasan halo tebiramın o halekwa çüne cizire akrabana ve merhovi vel cizire tabi avcı baskı serva bu aynı zamanda serva insana bu taraf pek gibi. Yani imkanı var belki ya Hasan ve Behtir Habun demek ki Ciyo Behtir Habun mesela Cizire Bela ku Cizire ve Nas net ki mesela Ambejin Çemkürün o insanı mütediyen Müslüman bun o vajı ambargo serva bu. Nükar bu hem Cizire serbest alışveriş ekip gün. Yani çubana çarşıya şuara tıştakır ben nükar bu serbest verin mal yani hengi ulu tehlike mazın habu direde hadına koştun yani hana ravandır. Evce bela Hasan ve Cizir ve Anas netkir. En azından gömme için erzak ni veya destek ulu dinava tüşne ulu mecvara kirin ve Anas nak ve medne ne ulu ve mebeger. Evce uhte Şehit Hasan ve Çin demek ki vana mahallede yani set juara çekirne rey gırtına ucule askeri veya polis fakiri bu. Hengi ev mahalleci destevada bu. و حسن و کمیلیک و کنترل کم شکلی که معلوم حسن وقتی خراب بر پر نوی گندی وی بو بحثای کردن جهده و گرتن و گرتن پش اولو ام پی حسن روزا دی ولو گندی چونا خوارا ویل اوکا و پرسینج بو عقبتا و بوچ پرسین فلان روزادی او عربا پیچون در به جزیره نقبنه جزیره هزخه جوی طرفه باس که نقبنه و حسر یدل در که واده او عربا و شوط آندن پشه گوالا و برنا فردوس او فردوس باغلی بافه واده بو وی شکلی یعنی شهید کرنا یعنی مسئله هن که گوالا گوتنا ما آویتنا شهید شکل نکولو جمر حت نگوتن فقط ولو تشکی کسی نم نزن شهادت آوا بس حتی آن هج جنازه و اون دای یعنی ام جنازه و اون دای هی نهت ندیتن جمالو ما ویشکلی از حیات شهید حسن زنم خدا تعالی جوار عزیبه و خیره وجه قبول کی انشاءالله